na grze na telefon Nebulus. To jest najnowsza seria Nebulusa. Będę wam chciał pokazać, jak się to gra i ją bardzo polecam. Właśnie, nazywam się Kamin. Nazywam się Kamin. Piszcie do mnie na w komentarzach i takich innych na fejsie, jakbyście chcieli mnie zapaść, jeśli to znajomych. No nie, to myślę, że będzie trzeba było stworzyć jakiegoś serwa, bo widać, że im się tutaj nie śpieszy za bardzo. Okej, krótki filmik. No to króciutki filmik oglądniemy jakoś, albo zrobię cięcie i wrócę, kiedy już to będzie. Okej, zaczynam już przygotowania, już jestem na serwerze i teraz niech. Tu się ściszę sobie lekko dźwięki. Próbuję najpierw z kimś jeszcze zawrzeć sojusz, bo tak znowu jest tak nie w sobie grać. Okay. A już jednego sojusznika. Mimo sojusznika. Masz. Niech to. No niech to stworzony nowy serw, bo nie będę czekał prawie 5 minut. Nie dołącz. Albo sprawdzę XT1. Okej, nie ma takiego serwa. Piszcie, jak będziecie chcieli ze mną was tam zagrać w komentarzach. To postaram się to zrobić, żebyśmy mogli zagrać razem. A jak się nie uda, to trudno. Chyba tak, gram na 3 osoby. To jest jeden z tych mulów, co się mogło stać, kiedy komputer źle dał masę i mogą ci oddawać jeden z tych sposobów na masę. Okej, to mogę lecieć. Okej, na razie jestem ostatni, ale nie najgorszy. Więc mogę lecieć. O nie, chyba to na synie trafiło. Mam nadzieję, że jakiś prawdziwy gość do nas, bo teraz gram sam z komputerem. Nie gram na multiplayer. Ciekawe, czy oni odpisują. Dawaj. Ja nagrywam. I teraz je
Caku, caku. Niech on mi zjadł. Niech. Myślę, że się zmienię. To wezmę na fafa czasowa. O nie, nie na to. Okej. Niech. Okej, no i potem słabo. Potem jeden. Ale myślę, że też szybko odrobię. Nie. Nawet sobie nadjadł. Myślę, że wyjdę z tego sera i już sobie to samo stwórz na 20. Do 20 i nie będę, może jakiś porządek. Najgorsza zła w Nevolusa to jest, że kiedy się gra z komputerami, to jest okropne, że oni już mają 170, a to dopiero 7% masy, oni już mają tyle i oni cię zjedzą szybko i będą oni pierwsi, a ty będziesz ostatni. Jesteście w tej serii najgorsza, tak jak innych. Będę jeszcze od takich 4 lub 5 serii tego. Mówiąc szczerze, jest taki sam w tych wszystkich częściach ten sam problem i go nie mogą i go nie naprawiają autorzy tej gry i to jest jeden z większych minusów tej gry. Szaloność. Niech to myśli. Jeśli tak to szybciej. Okej, to ten jest. Tu. Jest. O, to mi właśnie chodziło. Teraz muszę wyjechać. Muszę wyjechać, szkoda nie? Nie. Niech to! Okej, to będzie jeszcze raz mnie nie zjedzę i będę kończył ten materiał. Ten będzie materiał tak jak zwykle najkrótszy. Bo po prostu zawsze robię najkrótsze, a końce będą najdłuższe, bo będzie mi się bardzo trudno z wami pożegnać z nagrywaniem dla was i z innymi takimi rzeczami. Wy właśnie specjalnie ostatni odcinek
będzie, będzie zmierzony dla 5 osób, albo nie wiem już. Myślę, że w następnym odcinku poproszę 5 osób. Może być to jakie chcecie, tylko musicie zainstalować na sklepie Play aplikację Nebulus i napiszcie mi w komentarzu, kiedy by wam odpowiadało, żeby zagrać w Nebulusa i byśmy jakoś się tam zgadali i byśmy zagrali wszyscy w piątkę. Okej, teraz nikt mnie prawie nie ma szans jeść. Soki. Przypadkowo wyszłam z Sewa, ale nadal nimi jestem. Czego do mnie nikt nie chce, nikt mu coś to małe, a ja zjem jego. A nie, to myślę, że to takie coś kupi. To jest moje. Okej, komuś tam moją całą masę. Albo nie. Nie. No nie bądźcie tacy. Bądź człowiek. No. Okej, jeszcze nie źle. To zawołek. A jeszcze. Wejść. Ale. Okej, utknęłam i teraz nie mam jak się wydostać. No pięknie. No klub. Nie. O, teraz idzie ładnie, idzie. Nie, dawaj, nie możesz zanegrywać. Nie. Jest. Wygrałam. Okej. To będzie tyle na ten odcinek. Na razie miło było dla was nakręcić filmik. Cześć. I oczywiście chodźcie do mnie do Filipa. Okej, to cześć.